Komið sæl og velkomin heim í stofu, ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag 27. ágúst 12. sunnudagur eftir þrenningarhátíð og þema dagsins lækningin mikla. Lexían úr Jesaja og hún boðar náð og miskunn fyrir þá sem vona á Guð. Og í pistlunum skrifa Páll, verið stöðug í bæninni, vakið og biðjið með þakkagjörð. Og í guðspjallinu sem ég mun tala út frá læknar Jesús krefta konu. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og Heilags Anda. Amen. Heyrum heilagt guðspjall sem úr Lúkasi 13. kafla. Jesús var að kenna á hvíldardegi í samkundu einni. Þar var þá kona nokkur. Í 18 ár hafði hún verið sjúk, hún var kreft og alls ófær að rétta sig upp. Jesús sá hana og kallaði hana til sín og sagði við hana, kona, þú ert laus við sjúkleik þinn. Þá lagði Jesús hendur yfir hana og jafnskjótt gat hún rétt úr sér og lofaði Guð. En samkundustjórinn reiddist því að Jesús læknaði á hvíldardegi og mælti til fólksins. 6 daga skal vinna, komi þá og láti lækna ykkur, en ekki á hvíldardegi. Drottinn svaraði honum, hræsnarar, leysir ekki hver ykkar á hvíldardegi naut sitt eða asna af stalli og leiðir til vatns. En þessi kona sem dóttir Abrahams og Satan hefur fjötrað full 18 ár, mátti hún ekki vera leyst úr fjötrum þessum á hvíldardegi. Þegar Jesús sagði þetta urðu allir mótstöðu menn hans sneyptir, en allt fólki fagnaði yfir þeim dýrðarverkum hann gerði. Þannig hljóðar hið heilaga guðspjall. Já, þema í dag lækningin mikla. Við þekkjum það í dag hvað það erfitt að fá tíma hjá lækni eða sérfræðingi og við heyrum reglulega langa biðlista til að komast í aðgerðir. Við þurfum hreinlega að lenda í slysi eða vera í lífshættu til þess að fá hjálp strax. Og fyrir suma biðin endalaus eins og á tímum Jesú, þegar fjöldinn allur hafði enga von lækningu. Þess vegna eigum við erfitt með að skilja viðbrögð samkundustjórans í guðspjallinu þegar kona læknaðist. Það gerðist kraftaverk, hann reiddist en hún lofaði Guð. Á hvíldardegi mátti ekkert verk vinna. Það voru farisegar sem lögðu ofur áherslu á hvíldardagsreglur og þeir sátu fyrir Jesú svo þeir gætu ákært hann fyrir brot á lögmálinu. Og í guðspjallinu læknar Jesús á hvíldardegi. Hann var í helgidóminum að kenna. Og það var ekki þannig að konan hafi komið til Jesú. Sennilega var hún svo kreft að hún sá hann ekki. Það var Jesús sem sá hana og kallaði hana til sín. Læknaði hana óbeðin og varði hana síðan, þegar samkundustjórinn reiddist. Það síðan athyglisvert að samkundustjórinn ávitaði ekki Jesú fyrir lækninguna, heldur líðin sem hann sem samkundustjóri hafði vald yfir. Hafnar einhver lækningu þegar hún býðst og var lækningin verk. Gyðingar máttu tala á hvíldardögum svo orð voru ekki flokkuð sem verk. Þeir máttu klæða sig svo það var leyfilegt að lyfta höndum. Svo það sem Jesús sagði, þú ert laus við sjúkdóm þinn, og gerði, hann lagði hönd yfir hana, flokkaðist tæknilega séð ekki sem verk. Hvað var það þá að, annað en að samkundustjórinn misti athyglina frá sér og gæti í framhaldinu mist öll völd yfir fólkinu, ef það færi að fylgja þessum manni. Þessi maður hafði greinilega mikið vald. Og farisegar og fræðimenn höfðu einmitt horn í síðu Jesú af þessari ástæðu. Fólkið elti Jesú jafnvel út í óbyggðir án matar og vass, því það hungraði og þyrsti í orð Guðs. Og margir fengu lækningu á sjúkdómum eða losnuðu við illa anda. Hlýðni við lögmálið sem byggðist á verkum og engum verkum á hvíldadögum átti að vinna þeim inn miskunnsemi Guðs. Þess vegna var lækning á hvíldadegi ákveðin yfirlýsing af hendi Jesú. Yfirlýsing að hvíldadagurinn var ekki fyrir Guð, hann var fyrir mannin. Jesús reif niður múrin sem lög þeirra og siðir höfðu hlaðið upp á milli þeirra og annars fólks. Múr sem átt að skilja þá að sem hina útvöldu þjóð og frá öðrum. Jesús var að segja að kærleiki til náungans og vilji til að veita honum aðstoð og hjálp er mikilvægari en hinn harða afstaða að lyfta ekki hendi á hvíldardegi. Konan hafði verið kreppt í 18 ár. Þó menn viðurkenni að það sé bæði gott og illt í þessum heimi, þá eiga menn erfitt með að viðurkenna að hinu illa sé stjórnað af hinu illa. Menn telja frekar að það illa sem hendi það sé refsing frá Guði. En þannig hugsun ríkti hjá þjóð Guðs, eins og þessi frásögn sýnir. Á leið sinni sá Jesús mann sem var blindur frá fæðingu. Lærisveinar hans spurðu hann: Rabbi, hvort hefur þessi maður syndgað eða foreldrar hans fyrst hann fæddist blindur? Og Jesús svaraði: hvorki er það af því að hann hafi syndgað eða foreldrar hans, heldur til þess að verk Guðs verði opinber á honum. Hér gætum við miskilið að Guð hafi gert mannin blindan, en svo var ekki. Hugsunin á bakvið orðin skila sér ekki alltaf í þýðingunni. En vegna þess að maðurinn var blindur, gati Jesús sýnt kraft sinn með því að lækna hann. Í Guðspjallinu sagði Jesús að Satan hefði fjöldrað konuna. Já, Satan, vegna þess að Guð leggur ekki sjúkdóma á fólk. Jesús sakaði mennina hræstni. Hvers vegna mátti hún ekki njóta lækningar þó það væri hvíldadagur? Hvar var kærleikur þeirra og miskunnsemi? Hvers vegna samglöddust þeir henni ekki? Hún fekk lausn úr langvinnum fjötrum sem hún hafði ekki haft neina von að fá lækningu á. Vald leiðtoga mikið og hlýðni við þá mikilvæg, því að þeir átt að þekkja lögmáli best, leiðbeina fólkinu og vilja því allt hið besta. En Jesús sakaði leiðtogagyðinga almennt blindu, að þeir afvega leiddu fólkið með mannasetningum og að þeir hirtu ekki það sem væri mikilvægast í lögmálinu, sem réttlæti, miskunnsemi og trúfesti, og þannig læstu þeir himnaríki fyrir fólkinu. Já, rétt boðun skiptir máli. Og Páll skrifaði: enginn maður réttlætist fyrir Guði með verkum við hlýðni við lögmálið. Guð vill miskunnsemi en ekki fórnir og mun vera trúfastur við trúfasta. Jesús kallaði viðstadda hræstnara, hver þeirra hefði ekki þegið lækningu á hvíldardegi. Konan sagði hann að væri dóttir Abrahams, í merkingunni að hún væri ekki aðeins gyðingur, heldur hafði hún sterka trú. Hún var nær Guði en þeir. Ef þið vill var það af ótta við viðbrögð samkundustjórans að fólkið leyfði sér ekki að fagna með konunni fyrir en Jesús hafði talað. Við getum séð að Jesús var hinn fyrsti læknir án landamæra. En í Guðspjöllunum nokkra frásagnir af því að Jesús læknaði fólk sem var ekki gyðingar. Og fleiri frásagnir af því að hann læknaði á hvíldardögum. Sennilega læknaði Jesús alla daga vikunar, en þegar hann læknaði á hvíldardegi þá fundu farisear og fræðimenn að því. Og rök þeirra voru að þessi maður væri ekki frá Guði fyrst hann héldi ekki hvíldardaginn. Óttinn við að missa völdin yfir fólkinu heltók þá og þeir samþyktu að sá skyldi samkundu rækur sem játaði að Jesús væri Kristur, þar að segja sá sem beði var eftir. Og síðar ákváðu þeir að það væri betra að fórna honum en að láta hann afvega leiða líðin og öll þjóðin myndi tortímast. Í lexíu dagsins segir drottin Guð, fyrir afturhvarf og rósemi munu þið frelsast, í þolinmæði og trausti skal styrkur ykkar vera, en þið vildu það ekki. Því býður drottin þess að sýna ykkur náð. Þessi spádómur boðaði að þegar Jesús kæmi stæði öllum sem vildu taka við honum til boða náð Guðs. Já, þema í dag er lækningin mikla. Ekki þurfa heilbrigðir læknis við, sagði Jesús, heldur þeir sem sjúkir eru. Ég er ekki kominn til að kalla réttláta til afturhvarfs, heldur syndara. Þarna leggur Jesús að jöfnu að vera heilbrigður og réttlátur og andstæðan er að vera sjúkur og syndari. Heilbrigðið er því ekki tengt líkamlegu ástandi heldur afstöðu mannsins til Guðs. Enda sagði Ágústínus kirkjufaðir á 4. öld að synd væri ekki athöfn heldur afstaða. Guðspjalli fjallaði lækningu konu sem hafði verið kreppt í 18 ár. Hún sá aðeins jörðina sem hún gekk á, en gat rétt úr sér eftir lækninguna og séð himininn. Samkundustjórinn sá aðeins niður á blöð ritningarinnar, hann sá ekki himininn. Hann sá lækninguna sem brot á reglum, en hún sá Guð að verki. Að vera heilbrigður á líkama er ekki að sama og vera heilbrigður gagnvart Guði. Hin eina sanna lækning sem Jesús boðaði var sinnaskipti sálarinnar, að taka á móti góðu fréttunum sem hann færði þeim, að vera frelsaður af náð fyrir trú. Drottinn blessi þig og varðveiti þig, drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur, drottinn upplifti sína augliti yfir þig og gefi þig frið. Í Jesú nafni, amen.